Aleksei on väga mures, sest et patareid on juba 4 minutit olnud sees meie masinas ja ta kardab, et need on tühjad. Ta on täiesti veendunud, et see peaks olema ainult juhtmega seinas. See eelmine kord oli juhtmega seinas ja praegu ma natuke närvis selle üle vaatan, kas ikka töötab. Aga käisin siin just Rally Estonial, väga meeldis nädalavahetus oli, Ott Tänak jäi küll 3. Hyundai on üks paha auto minu meelest, ei tea, kuidas teiega selle puhul arvamus on. Veetsin selle nädalavahetuse toredate inimeste seltskonnas, mõtleks, et see on nagu teatud kontingents. Eesti mehed, kes fännavad rallit, õllekõud on ees. Välimääraja hakkab nüüd. Õllekõud on ees, Saku originaalid näpus, ralli nokatsid ka ja räägitakse sellist Onu Heino ralli juttu. Tegelikult 3. päevaks ma tahtsin juba liituda nendega, võtsin Saku originaali ja hakkasin mõeldet juttu. Hakkasid õllekõhtu kasvatama. Hakkasin õllekõhtu kasvatamast. Tundsid gruppi kuuluvust. Ja muidu oli väga äge korraldus, kummardus Rally Estonia meeskonnale, maailma tasemel ralli oli meil Lõuna-Eestis praegu. Ja kas seal nende õllekõhtu meeste kõrval oli alati kuskil lamavas toolis oli üks Pihv, kes oli kaasa tulnud ja terve istus telefonis, isegi autod mööda sõitsid. Kas neid oli ka märgata? Naiste rahva puhul oli huvitav see, et olid paljud emad väikeste lastega kaasas ja mulle tundus, et nad on selle koostuslikus korras. Pereüritus. Ja see oli pereüritus, kus mehed said rahulikult sõpradega Saku originaali livistada ja siis nemad olid need autojuhid, kes pidid natuke kannatama. Kummardus neile. Ja tere tulemast kuulama podcasti Kui pikk sul on. Nagu alati, minu nimi on Hendrik Terras, minuga on saates siin mu sõber ja võitluskaasne Aleksei Jašin ning tänaseks saatekülaliseks on meil tuntud raadio- ja telehääl Lauri Hussar. Tere päevast. Ma ralli teemal muuses ütleks veel nii palju, et aastaid tagasi ma kirjutasin siis, kui Ott Tänaku karjäär alles hakkas kujunema, siis ma kirjutasin Postimehes pika ja põhjaliku artikli, et Eesti otsib rahvussporti. Kui pikk sul on? Kui pikk sul on? See päev, kuna me salvestame on esmaspäev, ehk siis ma sain rahulikult, magasin välja, sain kaineks, asusin töölainele, avasin hommikul Telliskivi Revalis Postimehe lehe, mida ma näen, uus valitsus on platsis. Juhei, kaua tehtud kaunike, ma ei tea, kas seda kaunike saaks nimetada. 3-4 nädalat on arutatud dekaadi pikkuseid plaane, kuigi tegelikult asuti juhtima vaid 8 kuuks, nipet-näpets, mida see siis uus valitsus meile toob. Ja mulle jäi kohe silma see, et kõrgel tähtsal kohal on haridusalased kokkulepped ja ka kõrghariduse rahastamise küsimus, mis on paljude kõrgharidusmaastiku tegijate mõttes uppumas, et on ülimalt raske üleval pidada eestikeelseid õppekavasid ja seetõttu on vaja avada aina rohkem ingliskeelseid õppekavasid, mille eest saab küsida raha. Ja meie uus valitsusliit ütles, et visatakse 10 milli juba sel aastal ülikoolidele peale ja järgnevalt iga aastaga tuleb 15% rahastus peale. Minu küsimus on see, et kuidas valitsusliit, kes moodustab järgmise aasta eelarvet, saab rääkida eelarvest aastal 2024, 2025 ja nii edasi, et kas tegu on valimislubadusega? Lauri, et kuidas tundub? No kui me kõigepealt üldiselt võtame selle koalitsioonileppe ette, siis see on ajaloo lühim. Et mitte kunagi varem ei ole nii lakoonilist koalitsioonilepet kirjutatud. Kui ma laiemalt vaatan seda ambitsiooni, siis ega seda ambitsiooni eriti selles koalitsioonileppes ei ole. Et see on selline tuletõrjujate leping, et kustutada ära sellised akuutsed tulekahjud, aga mitte mingisugust ambitsiooni selles leppes ei ole. Ja tegeletakse siis sellega, mis ühiskonnas parajasti just on kõige rohkem kõneainet tekitanud tänu sellele, et ajakirjandus on sellele piisavalt palju tähelepanu juhtinud ja seetõttu on ta selline väga reaktiivne eelarve, mis reageerib millelegi, mis reageerib ühiskonnas arutusel olevatele teemadele. Jah, paljud on väga akuutsed ja paljud väga olulised. Et kui me räägime siin kas või inflatsioonist või ühelt poolt ka siis või teiselt poolt sellest
eestikeelsele või ühtsele Eesti koolile üleminekust, et need on kindlasti akuutsed teemad, aga väga paljud sellised tulevikku vaatavad teemad, millest sõltub tulevikus ka Eesti konkurentsivõime, et need on täielikult sellest koalitsioonileppest välja jäänud ja sellega isegi ei ole tahetud tegeleda, et noh, ambitsiooni poolest võiks sellele koalitsioonileppele kindlasti anda hind mitterahuldav. Samal ajal sellise reaktsiooni poolest, et kuidas siis reageerida ühele või teisele teemale, noh, siin juba läheb see hinne sinna rahuldava või hea poole, et väga usinate tublide poliitikutena on suudetud ikkagi sellistele akuutsetele küsimustele ühiskonnas reageerida, aga kui me nüüd paneme sellisesse suuremasse sousti kogu selle asja ja vaatame seda, et need Riigikogu erakonnad on saanud mingisuguse mandaadi, nad on midagi lubanud, neil on mingisugused väga selged seisukohad, mida nad on tahtnud ellu viia ja kui palju siis see kõik kattub sellega, mida nad on siis sellesse oma koalitsioonileppesse sisse pannud, siis need asjad ei ole omavahel kuidagi korrelatsioonis, et kõige drastilisem on see otsus, et lapsetoetusi võiks hakata siis maksma kuni 24. eluaastani. Küsiks selle kohta. Et see on nüüd nagu küll nagu täiesti nagu uskumatu, et noh, et kust võeti see 24. eluaasta. Ma saan aru, et see on seotud, ma saan aru, jah, seal põhjendustes oli seotud sellega, et siis on justkui parem võimalik kõrgharidust omandada, aga nii palju kui mina aru saan, siis lõviosa või ütleme, et 19 aastat lapse. Üle poole gümnaasiumi ja ka kutsekoolide lõpetajatest ikkagi ei lähe kõrgkooli, et nad lähevad siis otse tööle ja et mida see tähendab siis nagu, mida selline samm tähendab tööjõuturule, mida ta tähendab ka nii-öelda riigieelarvele, kõigele sellele, et mulle tundub, et nagu suur osa sellest asjast on üldse pidamata jäänud ja kui teha ikkagi nagu niivõrd fundamentaalseid otsuseid, et siis sellele võiks ikkagi eelneda nagu väga oluline ühiskondlik debatt. Kas see toetus läheb alates 18. eluaastast otse lapsele või läheb ikka veel emale, kes seda üleval pidama? Kes hakkab mõtlema selle peale, kas ikka annab õlli peale ka? Miks see peaks lapsele minema, kui siiamaani on emale läinud? Siis on täiskasvanud inimene, oskab ise enda nagu praegu me just nihutasime lapse eapiiri 24. eluaastani. Kohalikku omavalitsus tohib kandideerida 18. eluaastaga, Riigikogusse 21-ga, aga lapsetoetus saanud 24. Istud Riigikogus, ema saab ikka 50 euri kuus vaata. 80, ole täpne, et seda muudeti ka. Aga minu meelest alati see, et kus see raha võetakse, on alati nagu niuke tore küsimus, mida tavaliselt on pidanud Reformierakond seda suppi sööma, et teeme kõik vahvad ambitsioonikad plaanid, aga siis, et kus see raha tuleb, et mõtleme selle välja. Jaa, aga kui te nüüd nagu mõtlete, miks neid meetmeid nagu selliselt tahetakse ellu viia ja miks kogu see protsess on sellisena käima pandud, et siis me näeme ju väga selgelt ühte sellist soovi, et kõiki neid meetmeid rakendades tänane üks valitsuserakond tahab esile kutsuda või siis selle erakonna ideoloogid, rahastajad tahavad kutsuda esile sellist demograafilist plahvatust, et järsku on mingi meede, mille alusel on võimalik siis rahvast sünnitama panna ja kõik need sammud on nii meeleheitlikud, et noh, ma nagu näen sellist soovi lihtsalt nagu helikopteri rahaga seda probleemi lahendada, aga keegi ei mõtle seda laiemat protsessi, et lisaks kõigele muule peab olema nagu väga selge toetav struktuur kogukonna näol, kohalike omavalitsuste võimekuse näol, lasteaiakohtade, kodulähedaste see algkooli või ka põhikooli kohtade näol ja nii edasi ja sellise hoomatava nagu haridusteekaardi näol, mida me selle lapsele anname ja nii edasi. Suur osa kogu sellest nagu protsessist, mis on seotud nagu sellise laiema nagu iibe nägemisega, et see on tegelikult kogu sellest nii-öelda nagu sellest ettekujutusest, et kuidas me seda demograafilist plahvatust nagu esile kutsume, see on ju tegelikult sellest välja viib. See on selle oligarhia nagu üks alustala, et kõigepealt tekitame nagu jõuame sinna kohta, kus me selle silla peame ületama, et teeme selle puhume ära ja siis vaatame, kus me lasteaiakohad leiame. Ja ma arvan, et see tööta alati väga hästi. Aga see, millisesse seisu on Eesti poliitika viidud, et seda me näeme täna ka sellega, et teised koalitsioonipartnerid on nõus selle kõik alla neelama.
aga muidugi see, mis seal leppes alla neelad, ei tähenda seda, et midagi tegema hakatakse, et siin tõmmatakse jooned maha ja siis pärast haktakse vaatama, kuidas nendest taganeda seal. Pärast on väga keeruline taganeda, kui sa oled selle leppe heaks kiitnud, et siis käib põhiline vaidlus selle üle, et kuidas edasi, aga siis on väga keeruline loomulikult paar kuud enne valimisi tagasi astuda. Sellepärast ma ütlen, et oleks olnud palju õigem ja õiglasem, kui me oleks kutsunud esile erakorralised valimised. Praegu juhtub see, et 8-9 kuud kirjutatakse korstnasse, mitte midagi ei tehta, realiseeritakse oma selliseid eelvalimislubadusi ja ehitatakse üles oma valimisplatvormi, aga Eesti elu seisab ja Eesti elu seisab nagu kõige kriitilisemal hetkel, sellel hetkel, kus me oleme sisenemas majanduskriisi, kus meil on olemas julgeolekukriis, kus me juba loeme seda, et me oleme kohe silmitsi koroonakriisiga. Olukord on väga kehv. Et noh, see aga teisest küljest tehakse 10 aastaku plaan, et just nimelt mina lihtsa Eesti inimesena tahtsin teada vastust lihtsale küsimusele, lähen oma esimest magistrikraadi tegema ülikooli ja siis mind väga paelub see sama 6 minutit tagasi küsitud kõrghariduse rahastamise küsimus ja ma tahan ikkagi kallid kaaskõnelejad teada teie arvamust selle kohta, et kas kui inimesed teevad plaani järgnevaks 10 aastaks, kas tegu on ikkagi valmisprogrammi alustamisega, valimisralli alustamisega, kas inimesed ei teinud tegelikult plaani, et valitseda siin aastani 2023 5. märtsini, vaid lihtsalt inimesed ütlesid, et valige meid ja siis me saame jätkata oma suurepäraste ideedega või? Siin noorpoliitik Terras tõestas, kuidas mitte vastata küsimusele, nüüd on tal võimalus vastata sinu küsimusele. Selles suhtes, et vaat siin ongi, et kui sa teed väga lakoonilise leppe ja teisest küljest mõtled nagu 10 aastaku plaani, et see on arvan, et väga hea hüppeplatvorm, et me ei ütle otsa midagi konkreetselt, samas paneme nagu, et vaadake, me nüüd valitseme järgmised 10 aastat, sa hakkad juba inimeste nagu peas juba nagu setitama seda mõtet, et tulekski see sama sats uuesti nagu pulti panna, et saaks oma plaanid lõpule viia. Aga teisest küljest ma arvan ka nagu Lauri just mainis, et need akuutsed küsimused tegelikult ei ole vastust saanud sealt leppest. Et kui sa lähedki meie kõrghariduse plaaniga peale, mis ma arvan, et ei ole nagu kõige kriitilisem koht hetkel, mis meil ühiskonnas on, siis see on minu meelest poliittehnoloogia. Aga ma esitan hoopis ühe teise küsimuse, et ma loen sellest koalitsioonileppest välja sellise punkti. Peame oluliseks, et ülikoolide halduslepingud sisaldaksid kohustust tagada eestikeelsed õppekavad. Täna, kui me vaatame seda, et mis toimub Eesti ülikoolides, siis ligi seal 85-90% õppekavadest on nii või teised eestikeelsed. Ja selline valdav bakalaureuse tasemel eestikeelne õpe on igatahes olemas, aga see on ka suurel määral magistriõppes nii. Ja nüüd, kui me vaatame neid kohti, mis siis ei ole kaetud eestikeelse õppega või eestikeelse õpetusega, siis need on seotud valdavalt mingisuguste spetsiifiliste valdkondadega, kus meil endil võib-olla ei ole piisavalt õppejõude ühte või teist teemat kommenteerima. Mina ise olen õppinud Tartu Ülikoolis teoloogiat ja see oli ajal, mil teoloogia teaduskond taas avati Tartu Ülikoolis pärast Nõukogude okupatsiooni aega ja meil oli väga palju võõrõppejõude. Meil olid inglisekeelsed loengud, meil olid saksakeelsed loengud ja põhjus oli peaasjalikult selles, et Eestis ei olnud vastava ala spetsialiste, kes oleksid seda õpetust andnud. Ja ma olen väga tänulik Tartu Ülikoolile selle eest, et ma sain niivõrd mitmekülgse interdistsiplinaarse hariduse ja ka mitmekeelelise hariduse. Et see teadmine, mis ma sealt sain ka nii-öelda saksakeelsest keeleruumist tulnud, inglisekeelsest keeleruumist tulnud õppejõududelt, see on suurepärane, et kui me täna lähtume peaasjalikult sellest, et jah, loomulikult on meil nii-öelda riiklikud õppekavad on kõik eestikeelsed ja siis on meil tasulised on veel inglisekeelsed, aga lisaks kõigele muule on meil vaja väga tihedat suhtlust ka välismaa teadlastega ja see saab toimuda ikkagi rahvusvahelistes keeltes, peaasjalikult inglise keeles. Et kui me liigselt keskendume oma sellisele eestikeelsele rahvusülikoolile ja jätame võib-olla selle võimaluse, et meil on olemas ka mingid välisõppejõud ja professionaalid välismaalt, kes tulevad ja annavad ka oma teadmist edasi, siis ühel hetkel see meie kõrge koht maailma ülikoolide pingereas langeb, nii et siin tasub kindlasti olla väga tähelepanelik, et siin on ka kindlasti mingi tasakaalupunkt, mida ei tohi kindlasti ületada.
selleks, et meie ülikoolid oleksid väga kõrgel tasemel. Ei, väga õige. Ise ütleks, et üritatakse lahendada mingit probleemi, mida pole olemas või siis takistada midagi head hoopis. Teate, minnes edasi nende nägude kõrvale, kes on saanud portfelli kätte ja sõidavad nüüd Audi autojuhiga ringi Tallinna linnas ja sellest väljaspoolt. Ma ei saa aru, kes see inimene oli, see uus justiitsminister, ei tea, tema nime äkki. Oskab öelda, Hendrik loeb paberi pealt praegu. Lea Danilson-Järg. Ja kas ma saan õigesti aru, et tegu on ideoloogilise ajakirjanikuga, kes toodab laste sünnitamise ja rahvastikupoliitika artikleid ja kas keegi teab teda kuidagi teiselt poolt, kas on juuraharidus saanud või äkki kas ta oli kohtutäitur või kohtutäitur on tema juures käinud? Ei, see on ka vale. Et kas see, kuidas teile tundub, kas see konkreetne minister või äkki kellegi teise kohta on soovi paar sõna öelda? Ma ütleks, et esimene asi, mis siit välja paistab, on see, et sotsiaaldemokraatides on võimuvahetus täiel rinnal läbi viidud. Et väga austan Lauri Läänemetsa, ta on enda inimesi enda kõrvale võtnud ja enda oponendiliga nagu ma arvan, et kodurahu huvides pakkunud majandusministri kohta, et seda on näha, et seal asjad on ära liikunud. Kuulsin seda, et otsiti naist selle koha peale poliitika väliselt ja inne imet, mitte keegi soovinud tulla 8 kuuks tööle erasektorist ja siis pidi panema korraliku naise. Riina Sikkuti, igati soliidne. Kuidas tundub, et Kalle Laanet läks varumeeste pingile, kas ta ei ole oma tööga hakkama saanud või Hanno Pevkur on tõepoolest suur Teflon Pevkur, keda panevad enda meie riigikaitsesse panna meie ninameheks sinna, et kui Venest tuleb panema Tefloni vastu ja midagi kinni ei hakkane. Ja Lauri? No eks see iseloomustab tänasel päeval tõenäoliselt ka jõuvahekordi Reformierakonnas, et mida üldse need ministrivalikud näitavad, need näitavad millised on jõuvahekorrad erakonnas, kes parajasti on võimu juures ja kes jagab kohti, et tõenäoliselt siis vahepeal on Reformierakonnas toimunud teatavad muutused ja siis kas mingi tiib või keegi tunneb ennast tugevamana ja seetõttu toimuvad ka mingisugused vangerdused, et Hanno Pevkur kindlasti endise esimehena omab erakonnas väga suurt toetust ja ma arvan, et see on ka üks põhjus, miks Hanno Pevkur ministri kohale läks, et see on kindlasti Kaja Kallaselt ka kindla peale minek, et Hanno Pevkur ma usun väga kogenud poliitikuna suudab ennast hoida eemal suurtest probleemidest ja samal ajal kasvatada ka sellist isiklikku toetust, et see kõik annab alust arvata, et tema suudab selle oma ministriks oleku aja pöörata ka reaalselt eelseisvatel Riigikogu valimistel häälteks. Aga kui ma räägin siin sellest, et kui nüüd see kogu see asi näitab jõuvahekordi, siis see näitab jõuvahekordi ka loomulikult Isamaas. Et see näitab ka seda, et need küsitavad Isamaa ministrivalikud ja võimalik taust ja seosed ka Isamaa suurrahastajaga, et kõik need näitavad seda, et millised on parajasti just selle erakonna jõujooned ja siin ei ole midagi imestada, et ega ka sotsiaaldemokraatlikus erakonnas, et kui siin võis välja tuua, et Lauri Läänemets on valdavalt mehitanud seal oma meeskonna, et siis ka see näitab, et täna Lauri Läänemets kindlasti mängib sotsiaaldemokraatlikus erakonnas olulisemat rolli kui võib-olla see tiib, kes oli tema suhtes kriitiline alates seal Jevgeni Ossinovskist ja nii edasi, nii et selles mõttes me saime päris hea sissevaate korraks ka jõuvahekordadesse tänastes valitsuserakondades. Ja Aleksei, ma lõpetuseks siin küsiks seda, et Tõnis Lukas on haridusministriks määratud ja ta on seda positsiooniga varem täitnud ja see eestikeelne haridus ei ole esimest korda meil laual. Et mis sina sellest arvad õpetajana või endise õpetajana? Selles suhtes, et tegu on parteiga, kes on 30 aastat lubanud meil üleminekut eestikeelsele haridusele, jälle valimist on tulemas ja just kui on isegi musklit nüüd ette näidata, et meil on mingisugune plaan olemas.
ja selle teema lõpetuseks ma vaatan, et meie haridus- ja teadusminister on Tõnis Lukas, kes on seda positsiooni ka varem kandnud. Et Aleksei, sina kui õpetajana, mida sa arvad tema tegevusest? Et ma arvan, et see eestikeelne haridus ei ole esimest korda nende partei programmis. Ma olen noor mees, aga minu mäletamist mööda kõik 20 aastat veel beebina vaatasin, et nende valimislubadus on olnud alati üleminek eestikeelsele haridusele, seda on üritatud tehta, aga jällegi keegi on vahele tulnud, olgu selleks Kremli agendid, UFO või jumal teab, kes on seganud seda teha kõiki neid aastaid. Aga minu mäletamist mööda tegu on inimesega, kes on istunud ka Andrus Ansipi valitsuses sama ametikohal ja siis plaanis oli 60-40 osakaalus üleminek eestikeelsele haridusele gümnaasiumites. See sai tehtud aastaks 2011, mida me näeme 10 aastat hiljem. 50% vene gümnaasiumite lõpetajatest ei omanda eesti keelt B2 tasemel. Vist on midagi valesti läinud või ma ei tea, kas on vigade parandusi teinud. Praegune plaan tundub ka natuke toores, aga üritame talle häid soovitusi anda hiljem. Mis on sinu üks hea soovitus, mis annaks talle, mida peaks tegema? Plaani tahaks näha, praegu on kõik üldsõnaline ja määrane. Ja sellega tõmbame tänase päevapoliitika arutelu kokku. Halloo! Tšau! No tere, sõber! Räägime asjast. Mina kui põline Mustamäe poiss, kes on keerutanud kohalikus McDonaldsis veisil ja pippe grilli peal. Ja kõik sõbrad said topeltlihaga, juba kuulsime. Küll palgoonast manager, kes toona palkas. Ei, see on Robin Hood lükemees. Tegelikult käin jooksmas tihti Sütiste parkmetsas, kus on maha võetud 400 ajaloolist, arhailist, ma isegi ütleks, mändikuuds selle tarveks, et rajada sinna kergliiklustee ja panna asfaldit keset mõnusat metsa. Ja minu sõber Hendrik Terras helistab Mustamäe Eesti Ekspressi arvates kuningale Lauri Laatsile, kes on puid raiunud ja tahtis asfalti panna, aga inimesed olid vastu. Tundub, et Mustamäe kuninga audientsile hetkel ei pääse. Ei pääsegi. Äkki me leiame kellegi teise, võib-olla mingisuguse vahemehe, kes kuningale meie sõnum edasi saab anda. Tere, Mustamäe linnas valitsus. Tervist, läbipaistva Eesti Vabariigi nimel see kõne salvestatakse. Kas Lauri Laatsuga saaks palun rääkida? Teate, ma nagu ei saa kohe ühendada, aga kui ma annan teile ta nagu asetäitja numbreid, saate helistada talle? Kus Lauri ise on? No ma ei oska öelda, ju ta kuskil koosolekal, teda siin ei ole. Pole päev otsa olnud või? Ei, miks ta oli küll? Aga tal oli kogu aeg kohtumised, et see ongi nii, jah. Kas ta käis kirvega ringi ja raiub metsa? Tal olid inimesed, lausa kohe kodanikud ja olid kohtumised kogu aeg, et ma ei oska niimoodi öelda, et mis see kuidas edasi. Selge pilt, aga kas te oskate öelda linnaosa valitsuse seisukohta sellele, et inimestele ei meeldi, et Lepistiku pargis puid maha võetakse? Ei, see teema just jah, sükene väga haige teema tegelikult ja tõesti teeb lööku, aga ma ei oska öelda, et inimesed küll ei ole rahul selle teemaga, on ju, muidugi. Aga kas see asfalttee siis lõpuks tuleb või ei tule? Kahjuks, et asfaltteed, et ma tõesti ei oska öelda teile kahjuks, et selles suhtes, et ma ei tea, kuidas see kokkulepe on, et aga kas te ei taha... Ma tahaks Laurile helistada, kas Lauri numbrit saaks palun? No see ongi, et ju tal siis nagu, ma annan teile, ma räägin, võtke asetäita, just siis ta teab, mismoodi ja kuidas, et see tuleb ringiga tagasi, et nagu kui inimene, võtke palun, ju siis linna asetäita oskab juba edasi nagu suunata päriselt. Ehk siis kuninga Lauri audientsile ei saa otse, peab läbi asetäita minema?
no ju siis otsa saab, aga no näete, ju siis ikka ta kinni, ma ei oska öelda, et nii on siis. Selge, aga ma võtaks selle asetäitja numbri hea meelega. Jaa, 645. 645. Jaa, 7516. 7516, aitäh. Jah, aitäh teile. Ilust päeva. Ja tore jutuajamine oli, aga tegu on siiski Sütiste parkmetsaga, mis on minu jaoks südamelähedane koht Indrek Sassi lepistikupargiga. Ma olen mures lepistikupargi pärast, hakatakse seal ka veel võtma. Kui juba kirves käes on, ega siis seisma jää. Olete näinud filmi Mehed ei nuta või? Mees tahtis parvi ehitada, võttis terve saare tühjaks. Et kui juba siin ammas verel on, ega siis ta seal ei peatuna. Et Mustamäe on pärast üks tühermaa valmis. Reaalsus on see, et Lauri Laats tegelikult suure rahvamehena Mustamäel on peatanud asfalttee rajamist ja loodi mingisugune erikomisjon sel teemal. Ja tean, praegu kogutakse, murelikult kodanikud koguvad allkirja, et selle asfaltteed ei tuleks, ise panin allkirja alla. Arvan, et see on ülemäärane asi, aga tegelikult Lauril on ka vastus sellele küsimusele, ma võin selle teile öelda. Või no ma arvan, et see on tema vastus, et kas sa oled kuninga Herold ja kahjud tema sõnumeid meile? Tead, kahjuks või õnneks ma loen Keskerakonna, aeg-ajalt Keskerakonna on selline tore leht nagu Stolitsa. Või Pealinn, maakeeli. Saate seda lugema, see on kõik seisukohad umbmäärasel määral tegelikult olemas. Ja teema on see, et kõik on tegelikult rahvaga kooskõlastatud juba 8 aastat tagasi. Ja toona keegi vastu ei olnud, nüüd hakati projekti ellu viima ja miskipärast inimesed ei saanud aru, et tegelikult nendega on räägitud. Grillmeister Jašin. Ma olen Alekseid juba pidanud siin üle 10 minuti rahustama, sest et ta sõitis üks päev autoga. Ja siis pärast autosõitu kuulasite vahvat raadiosaadet ja läks ühte pulma, kus saate teema tuli esida ja no, ma pole nagu seda venda nii närvis varem näinud. Nagu sa ei suuda viia seda sinna. Aleksei, mis sul mõttes on? Pean jätkalt välja tooma, ma olen väga rahulik inimene, aga see teema on see, mis viis mind kettasse. Esiteks see sama vend, kes ütles mulle, et Kuku raadio kuulamine on mingisugustele penskeritele, kes on 75+, ma ei nõustuda väga. Kuku raadio on lemmikraadio, aga juhtus olema nii, et iga nädal koos kordamistega on tore jutu saada, kus muuseas räägitakse poliitikast ja aru ma ei saa, miks kogu aeg käib nii Isamaa reklaam sealt peal. Kui kõvad ministrikandidaadid, kui kõva programmipunktid ja kui suured võitjad valitsuskõnastel nad praegu on. Mõtlesin, mis teema on, miks see vend Isamaast kogu aeg käib ja teeb reklaami oma sõpradele. Ja selgus, et tegu on saatega Muuli ja Aavik. Mis värvi on see hääl? Sõbrad, me jõudsime sinna, mis on mu lemmikosa. Ja teie olete siin suured eksperdid, minu silmis vähemalt seega soojenduseks tutvustada reeglid ja üks lühike ja lihtne tsitaat. Aga teie peate siis pakkuma, kes on, mis värvisärgis, siis mis parteis mängib üks või teine poliitik, kes on ühte teist asju öelnud ja äkki arvata ära, kellega on tegu. Esimene on lihtne, aga proovige natukene intriigiga luua. Inimene ütles, võib-olla näitab see, et ma taksot sõidan, et ma ei ole mingit korruptant, pean teisiti raha teenima. Kellega on au? Okei, no siin ilmselt saab juba inimesega ära määrata. Tegu on väga pragmaatilise inimesega. Väga pragmaatilise inimesega ja minu hinnangul võib-olla ta ongi, nii palju kui ma muuseas olen kuulnud, et ka ta on taksojuhina, on ta väga kohusetundlik, väga klienti arvestav, et väidetavalt ta auto pidi olema väga puhas ja hästi lõhnama, nii et need inimesed, kes on sõitnud, on kõik jäänud selle teenusega väga rahule. Miks see inimene siis ei ole elukutsunud taksojuht? Tegu on vist endise Eesti Vabariigi ministriga lausa. et mees nagu orkester. Ei no selles suhtes, et see läheb väga kokku, ütleks isegi, et Keskerakonna on üks sotsiaalse poolega, et ütleme, sul saab väga lihtsa töökohaga inimene saab tõusta ministriks, et see on näiteks Rootsis väga populaarne, kus praegu on Sotsiaaldemokraatliku partei esimees on endine keevitaja, või praegune keevitaja, ma ei tea, kas ta on oma ameti maha pannud. Et see minu arust esindab seda väga hästi, et taksojuht saab ka minister olla ja see on demokraatia alustala.
ja väga õige, tegu on meie eelmise aasta või on küll eelmise aasta või selle kevade päevakangelasega Martin Repinskiga Keskerakonnast, aga läheme edasi ühe empaatiavõimelise inimese juurde, kes on toonud hästi palju hoolimist Eesti poliitikasse ja öelnud kasvava hinnatõusu ja energiakriisi taustal öelnud Riigikogus sellist asja. Eesti majapidamised on jõukad ja hinnatõusu mõju on neile väike. Kellega on au? See on päris pähkel. Ma ei tea nüüd kumba poolt sa mängid, et kas ta nagu oli siiras või ta oli sarkastiline. Lauri, mis sa arvad? Kuidas tundub? No, mina arvan, et tegu kindlasti ei olnud Riigikogu liikmega, vaid et tegu oli pigem siis valitsuse liikmega ja tõenäoliselt siis eelmise valitsuse liikmega, kes jätkab ka praeguses valitsuses oma ametikohal ja tõenäoliselt on temalt pärit veel ka teisi tsitaate, sealhulgas on ta rääkinud ka vajaduspõhiste elektritoetuste maksmise vajadusest ja on vist rõhutanud ka seda, et tema vanemad ei vaja elektritoetust, et see on lausa kuum. Ma võin pakkuda, et kas see tsitaat pärineb Reformierakonna esindajalt. Väga õige. Ja Lauri äkki toob koju selle. Ma natukene võib-olla võtaks selle teema siiski pulkadeks lahti ja räägiks nendest vajaduspõhistest toetustest pisut rohkem ja seda põhjusel, et kui me tahame olla IT-riik, et pagan võtaks, me tahame olla IT-riik ja me tahame olla maailmas ikkagi juhtiv IT-riik, siis me peame tegema jõupingutusi selleks, et meil oleks see personaalne riik, mis suudab pakkuda ka personaalset teenust inimesele tema enda vajadustest lähtuvalt. Ehk siis see, kellel on reaalselt vaja toetust, siis sellele ka toetust antakse ja see, kes kütab sotsiaalelektriga kunagi tulevikus basseini, et ta ei saaks seda sotsiaalelektrit, vaid et ta maksab selle basseini eest täie rauaga. Et tõepoolest, et siin mingisugune diferentseerimine võiks siiski aset leida, et praegu ma näen seda soovi lausaliste toetustega lahendada probleem ära või lükata probleem justkui selle lauavakstu alla, aga see probleem ei kao mitte kuskile ja pingutus selles suunas ma ka ei näe, et selles mõttes siin oleks küll vaja nüüd ka sõnadelt üle minna tegudele, ehk siis, et kui on ikkagi vanemaid, kes toetust ei vaja, siis tuleks ka leida mehhanism, mille alusel nendele vanematele toetust ei maksta, et päris tõesti, et pingutus personaalse riigi suunas peab väga selgelt olema tehtud, aga kahjuks see koalitsioonileping seda ette ei näe, et siis, et sellega me hakkame tegelema siis järgmise aasta märtsikuus. Meil on olemas kõik info, kui palju on inimest sissetulek, kui palju neil lapsi on, kui palju neil on enam-vähem ka riigimehed väljaminekuid, et kui palju neil on kinnisvara ja kui palju neil on muud sissetulekuid. See kõik info on meil olemas ja seda ei ole ka väga raske kätte saada, et ma mõtleks selle täna välja. Ja see läheb veits kokku ka meie lastetoetuse teemaga, et anname neile toetust, kes seda vajavad, mitte kõigile ühe puuga. Võin kinnitada, et tegu on väga õige jutuga, aga boonusena ja lõpetuseks toon välja, mida... Ma ütlesime, et see oli Kaja Kallas või? See oli Kaja Kallas. Boonuseks toon välja, et üks oleks võinud olla nii, et üks meie parem populistliku partei liige ütleks, et mina kütan ja soojendan oma maja kaminas sopameedia lehtedega ja ainult Delfiga ainult Päevaleht, muidugi siis jääb külmaks nagu veits harva esineb. Mis pärl, vaata seda pärli, selline pärl, sponsoreerimata Eesti pärl, süük pärl. Ja tänane sponsoreerimata Eesti pärl on valitud Vintage Humana. Et ta on just pärl sellepärast, et sinna tulevad kokku veits kvaliteetsed riided. See asub Eesti noorte jaoks kõige populaarsemas linnaosas Kalamajas, kohe Balti jaama turu kõrval. Ja seal on vahva see, et kuna meil moes on tagasi tulnud 80-ndad, siis leiab sealt väga palju praeguselt moodsad riideid, mis tõenäoliselt ei ole surnute seljast tulnud, sellepärast need on päris hipid, et ja see, et ma ütlen hips, see juba näitab, et ma ise enam ei ole väga nagu moodne tüüp, et ja seal on ka üksteist nagu 2 euro päevad, mis on väga head, eelmalt käisin seal, leidsin suurepärase pintsaku
Sest et kui on täishinnaga, siis vaatad, et võib-olla ma ei taha maksta 20 eurot ühe hilbu eest, aga 2 euro päeval kõik tooted 2 eurot. Aga kui jõuab 1 euro päev kätte, siis on kõik läinud juba, siis on ainult hallid pintsakud alles, siis me enam ei soovita. Tead, Hendrik, sinu reklaamil on 2 põhimõttelist probleemi. Esiteks, tegu on ilgelt populaarse poega, mis ei vaja reklaami. Kõik käivad fucking... see on taaskasutus. Kas sina käid praeguse särk, mis on seljas on, see on Kuuna Vintage särk või kas ma eksin praegu? See on Harri-Mati Mustelini Flamingo tuuri toetussärk. Close enough, varsti humanas. Teine probleem on see, et minu mäletamist on kokku leppinud, et me reklaamime Eesti ettevõtteid. Humana puhul tegu on Soome. Ei vastu tõele. Õde ettevõttega. Selge. Mina tooks välja ikkagi päris Eesti ettevõtted, mis on ka brändi rõivaste või kunstirõivaste isegi ütleks firma, mis on Multistab, minu lapsepõlve lemmik. Tore lugu, millest ma räägin natuke hiljem, on see, kuidas mu sõbrad on teinud tänavakunsti. Graffitit, nad kritseldasid tänava seintele koledaid asju, aga sealt tuli mu huvi Eesti tänavakunsti suunas. Ja oli see, et ma nägin ilgelt ägedaid joonistusi erinevates Eesti kohtades ja ma sain aru, et tegu on inimestega, kes maalivad ägedaid asju, panevad seda särkide pusale peale ja müüvad. Ja ma olen suur fänn, iga jõulude puhul ostan endale vähemalt ühe särgi, et Multistab Long Leaf, üliägedad vennad. Kui tohib ka midagi reklaamida, et siis ma võtaks võib-olla aluseks sellise mooto, et kui meie naabritel läheb hästi, siis läheb meil ka hästi. Et ma sattusin sellel suvel üle väga pika aja uuesti sellisesse Põhja või Kirde Läti linnakesse nagu Aluksne. Olete käinud? See on Sigulda lähedal kuskil? No ta on ikkagi päris Eesti piiri lähedal ja üks 6-7 tuhat elanikku, aga minu jaoks oli see Aluksne väga suur üllatus, sellepärast et nad on linnakeskuse ja linna vaatamisväärsused väga hästi üles vuntsinud. Nad on välja mõelnud selle, et kuidas luua linna keskele sellist kvaliteetset avalikku ruumi, millest inimesed tahavad osa saada. Ja mina julgeks küll öelda, et kui te tahate midagi uut avastada ja võib-olla ka pisut teistsugust elamust saada, kui te Eestis saate, siis sõitke Aluksnesse, et see on ainult paarkümmend kilomeetrit Eesti piirist, aga samal ajal Aluksne järv, selle järve peal olevad saared, saarte väljaarendamine selliseks toredaks rannaalaks ja vaba aja veetmise kohaks, et kevadel, suvel ja sügisel on seal kindlasti väga palju teha, nii et väga põnev asi ja muuseas kvaliteetne avalik ruum. Ma arvan, et meil on nii mõneski küsimuses lätlastelt midagi õppida, et see, kuidas nad on selle kvaliteetse avaliku ruumi loonud seal sellises ikkagi üsna perifeerses Läti linnakeses, et see on päris muljet avaldav. Sinna nende korruptsioon ei ulata lihtsalt. Mis on väga hämmastav kuulda, et Lätis on midagi hästi ära tehtud avalikus ruumis. Toon ühe näite Läti kohta. Mulle väga meeldivad lõvid. Ma käisin kunagi Läti loomaajas paar suve tagasi lõvi vaatamas. 2020 suvel käisin lõvi vaatamas. Ja siis seal lõvipuuri kõrval on väga uhkesti ehitatud tiigripuur. Ja aasta oli 2020. Ja siis ma vaatasin seal puuri ümber ja no ei näinud tiigrit. Ja see oli suur silt peal. Tiger is coming 2019. Ehk siis mul hakkas kohe nagu mõte jooksma, et Lätis on maailma kõige kallim per ruutmeeter raamatukogu, mille siseaudit näitas, et tegelikult pool sellest rahast on läinud Jurmalasse villade ehitamiseks. Ja et ma hakkasin kohe mõtlema, et okei, et puur tehti valmis, et näidata, et me oleme enda toetusrahades teinud midagi, aga tiiger tundus veits kallis ja siis sai Jurmalasse bassein ehitada, kui tiigri võtame. Ja noh, siis läks see kaalukaus ilmselgelt basseini poole. Et selles suhtes mul on väga hea meel kuulda, et Läti perifeeriasse see korruptsioonikombitse ei ulatu ja et nad seda suudavad midagi head ära teha ja kindlasti läheb vaatama. Ma pean muidugi lisama, et selleks, et sõita Haanja poolt Aluksnesse, siis me pidime seal Lätis sõitma üks 10-15 kilomeetrit mööda kruusateed, et seal on veel arenguruum. See on suurepärane linnaruum, et oli väärt seda kruusateed. Aga tänaseks lõpetav tsitaat pärineb ühelt ajalooliselt poliitikult ja väejuhilt nimega Napoleon Bonaparte,
ja tema ütles kunagi, et poliitikas lollus ei ole puudus.